Siz de kimsiniz? Biz Oğuzların Bozok koluyuz. Ötüken'den, Tanrı Dağı'ndan geliriz. Müjde olsun sana Ertuğrul Bey. Ak otağına nur saçan bu bala, senin oğlun Osman'dır. Rehberi Kur'an-ı Kerim ve Ulu Peygamberimizin sünneti olsun. Töresi Oğuz Atam'ın töresi olsun. Biz Oğuzların üç ok koluyuz. Altaylardan inip Orhun'dan sulanıp geldik. Müjdeler olsun Ertuğrul Bey. Gökte ortağına nur saçan bu bala oğlun Osman'dır. Kılıcı gök pusat, davası adalet olsun. Cihanı fetheden ulu kağanlarımızın taşıdığı 9 saçaklı tuğ onun nasibi olsun. Cihan devletinin alameti olsun. Ertuğrul Bey, oğlundan doğacak olan ebed müddet devletin anahtarı senin elindedir. Evvela hayatta kalasın. Düşmanlarından intikam alasın. Bastığın topraklara nizam veresin. O zamanki oğlun Osman'ı dünya gözüyle göresin. Oğuz Atam'ın yeminiyle kuşanalım yay ile kalkan. Damga olsun bize bu yan. Demiz mızraklarımız olsun orman. Daha deniz, daha ırmak. Gök çadırımız olsun.